救护车来，会带你去医院的急诊室。嗯。好，因为你现在太多症状了。Yeah. 放在这里，我们没有办法抽血。Yeah. Biar di itu di apa namanya lihat penyakitnya apa, semuanya apa gitu ya. 所以你们有人可以陪他坐救护车一起过去吗？等一下，因为我、他明生是在哪里啊？老板，明生是那叫什么路啊？金国路啊，就金国路。那差不多二十分钟可以开车。二十分钟，救护车的话二十分钟啦，自己开可能三十啦。因为我等一下还要上班呢、啊哦。对对对。所以你们公司的，你可以先陪他去吗？对对对对，可以可以。好，你先陪他去吧。Ini tadi pagi nggak jadi terbang, nggak bisa terbang karena penyakit lupus, katanya lupus. Ini apa namanya tadi? Ayo sambil ngomong. Komin apa lupa? C. Tolong itu apa namanya? Itu yang baby itu dibawa ke sana aja ke rumah istirahat dulu, C. Ya, Anung Mas ya. Oke oke, bye bye. Oh nggak apa-apa, maksudnya ini untuk teman-teman jaga kesehatan gitu, nggak apa-apa. Nggak tak liatin lah, udah orangnya udah nggak liatin. Jadi harus cepet sembuh. Nanti ini sampe dibawa ke itu. Weh, C. Aku nggak usah, aku ngeternin mbaknya rumah sakit Iki, sebab Iki dia nggak bisa di sini, nggak bisa harus periksa darah juga karena dia aneh, cencongnya oke lah. Ya. Heeh. Ora mulih aku arep nyung dokter nang arep ming sengah. Iki juhu chola. Ora sang ngomong orang anu wonge nunggu nang bandara ngono yang kota anu ya. Udah agak tenang. Istighfar. Lemes. Iya, dia tadi pagi nggak bisa pulang karena komin apa bahasa apa ya lali aku. Ini mau lemes nggak bisa naik pesawat, jadi dia harus nunggu gitu. Ditolak, nggak bisa. Tadi udah aku naikin itu.哦，有吐有发烧，有吐，然后又有点红，他觉得他红红的这样子，不然你就过敏的样子。这还他，等一下给那边医院。哦，有 allergy， 有 allergy。这个等一下你们先收起来，药都先不要吃了。好，这个最后再还你们。哦，好。这个好了，还没吗？还没，还没，还不错。我们读完卡再还你们。民生在民生那边吗？对，民生。你写啊，你写。好，了解。我写，我这边撕一个给你好了。Nggak tahu orang kesini. Nyebut ya. Sampai jangan mikirin yang malah enggak gitu. Dokter bilang apa? Ini kan kemarin sampai belum periksa darah toh. Belum kan? Udah periksa darah. Ini,请他搜寻这家医院就会知道了。Ini sakitnya belum tahu, sakitnya belum tahu. Iya. Sakitnya belum tahu. Kemarin sih katanya sih apa namanya lupus apa katanya. Karena dia nggak kuat di sini tadi, lemas gitu semuanya badannya.
ini mbaknya pulang sakit, ditolak tadi sama pesawat karena dia terlalu itu nggak ada, maksudnya nggak ada lici, nggak ada kekuatan tuh. Iya. C. Tak mau iyo, aku samain urusi yang kono, yang anu, aku le bar anu ya, bar mulai kecewa yang aku harus ngomong di. Pas perintah tanggal saiki, aku tuh kau nyimpen putusan awal sampai bar kecewa orang nongko ti. Nah iyo, aku bar kecewa toh. Iyo, aku pisan, Iya. Aku biaya nih pirong, aku jaluk dengan nih. Ya agennya biasa, kalian tuh tahu ya, agen tuh nggak mungkin nahan dia, tahu dia begitu pingsan, begitu bukan pingsan lah, tahu dia penyakitnya begitu, dia masih lemes, bukannya diberobatin malah dipulangin gitu. Lah ya di sini kan nggak bisa toh nggak naik pesawat. Dia lemes nggak mungkin naik, kalau di atas pesawat dia gimana ya kan? Itu Cina Island nggak mau tanggung jawab, nanti kalau ada apa-apa di pesawat gimana? Iya. Ini tadi sopirnya yang ngomongnya ya harus nunggu siang. Kalau nunggu di siang terus aku nggak maksudnya gimana ya mau dijemputnya siang. Terus dia ditinggal di sini tunggu mereka tidur puas dulu. Kalau nggak diurusin gimana coba? Ini mau dibawa ke itu ke rumah sakit gede biar di itu. Lagi semuanya selalu begitu. Iya nggak apa-apa. Iya. Hello 姐，你要打多少那个的姐呀 ？OK， 小，拜拜。好，谢谢你。车在哪里？等一下会过来这边吗？好。
现在两千块要给你们吗？两千块，不是要叫救护车吗？那这个的话是有跟什么？你说什么？他是有住院吗？医生，如果到达现场看他是出诊，对，除非他现场来这里。出诊是到达现场去看他，这个是一千二起跳。对啊。对。你是说转出去吗？是旅客吗？旅客可以看吗？可是要同，你是说现在吗？对，现在我们那个病人马上护送，等送病人当中。回来是不是？喂，嗯，进来，你进来，你可能在打电话。那个什么，爱你那。对对对，就是二期三楼转出去嘛。你可以先打个电话啦，就是对，打个电话，如果真的有需要打个电话，我们就跟医生上。没有三家。对，慢慢。医生，等下出去那边挂号啊。他有金毛卡。哦，他有金毛卡。对。哦，好。对。啊，还有一个是那个，这是救护车站，还有一个挂号费，刚刚我们讲了。在敦煌。然后他说这是会计，会计车的金毛卡。好，你再问一下阿姨，再问他。对，因为他刚刚这样讲，然后他说早上。他不止两百五，他说300。没有，那到那边，到那边他们会处理吗？他们来就他们急诊接手，医院接手。哦，好好，应该是吧。因为我等一下还回来上班呢。他们跟华联络都是说的话，他走不走还要回来这边吗？没有，没有，不会，就看他最后检查结果怎样。好。房屋小姐，对呀。等一下啊，还有吗？挂号看等150，到时候可能就是老人来350，对，明天早上可以，可以十天内都可以。他们说也是没有钱。对啊，但是我是不知道啦，整个过程是怎样。那航空公司是不办联络，是谁带他来的？没有讲得很清楚。对，啊，所以我们请那个，你稍等一下，我们要爱拿那个装备箱，或者先让我先看。可以去了吗？那个车务车在哪里？下面吗？啊？车务车在这边而已。对对对。对呀。好。好。那个鞋子，等一下。收据收好哦。这个都在这里吗？这是 receipt， 然后这个是他的药。好，这个药不能吃了吧？这个药是。然后他健保卡就是。